ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯊꯥꯖꯃꯟꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯂꯝꯗꯕꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯨꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄꯗꯤ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯕꯁꯨ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝꯗꯤ ꯐꯪꯂꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯒꯣꯔꯒꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛ ꯊꯥꯖꯃꯥꯟꯕꯤꯗꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯇꯥꯔꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯀꯣꯏꯕ ꯆꯠꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯕ ꯉꯥꯏꯕꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯤꯡꯕ ꯀꯥꯏꯔꯤꯕꯅ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇ ꯀꯨꯝꯒꯤ ꯅꯣꯡ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯈꯥꯛ ꯑꯔꯥꯎꯕ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯅꯣꯡ ꯆꯨꯊꯔꯛꯄ ꯑꯁꯤꯅꯤ. ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯥꯖꯃꯥꯟꯕꯤꯒ ꯎꯅꯕ ꯐꯪꯒꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯐꯪꯂꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯇꯝꯕ ꯉꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ. ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯅꯣꯡ ꯆꯨꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯈꯔ ꯃꯈꯩ ꯉꯟꯈꯠꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯦ. ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ. ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯉꯥꯟꯕꯤ ꯃꯨꯁꯤ ꯃꯨꯁꯤꯔꯕ ꯄꯣꯗꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯍꯩꯃꯥ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯇꯧꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯦ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯅꯣꯡꯅ ꯐꯨꯗꯤꯠ ꯐꯨꯕ ꯃꯈꯩ ꯆꯨꯔꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯝꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯂꯨꯈꯣꯡꯗ ꯐꯝꯗꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯣ ꯂꯥꯛꯂꯣꯅꯦ 이몽 상락로네 이마 나사 와칼라마 아숨 떠오람바니 이마 나이부 와칸 칸바타모 사우세까 앙앙 마사금 사는 랭툭그노 짜르바니 파캉 파르바니 헥헥 하이브도 나시디 ningsinglakpa aina pangdaba apangba oidana imana wajakiba pumba ai ngasidi khanglema karamba matongone imagi sana gorgo kari taurabano nangu nahan makaiga iman manade imana nangi pananaba karangang masappadada nabuninga duwarori bro imaw karigi warawdagi ngasidi na chagi wakal yamna ole inaw nawa mangala maphangle matung ngasidadi imaw khak walaroi imagi awat pa amatrasu layallaroi ngasi no ngasi on thong nani thin su thare asai nimit lai tharpadagi su bana hang ko laite ain su pasurani ibemadi an sabi khoira mok chat khrabra ho nong suba sida mama masada laibanina an sabi na makoi tuminarasi haidana saksa hek to pagasat kre wari wataya masana wapang pot ateda nasano pise thenglak laba ahingi sikhullaba matam asidata leptana ngasai makai chu tharamba nong adoi khanghodana hangkhiram nong puba mu walisin sing mai kai khangdana pai thokkhidana atya pumba sengpak sengkre tha thawan misak sing tarang tarang thorokle ngasigi namit asidi gorgo mit uithadana tum thapungam khidre tha jaman bibuna ningmana leifam safam khanglamde madumakna thenglaba hing isik hullaba matam masida yumding mapan thoroklami ahingi isik hullaba matam masida matau karamna tha jaman bigo una gani hai bagorgo khanpham khangde adu mabuning phataba ngamdana khong thangmadi leplamde magi marup mongamgi thongalda mok leplare asigumba ahingi tanpham asidabu tha jaman bigi nakta chalusi haina kamdauna magi marup pawdoklugani magi marupna soidana mok ngaure haikragani khalam tasengna magorgo tha jaman bigi wakhalda ngaure phare thoklaba ma haibaduni
ꯐꯅꯃꯛ ꯊꯦꯡꯂꯕ ꯃꯤꯆꯤꯛ ꯃꯤꯔꯥꯎꯈꯣꯜ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯏꯆꯤꯛ ꯎꯜꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯊꯥꯖ ꯃꯟꯕꯤꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯎꯗꯨꯅꯗꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯔꯣꯏ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯤꯆꯤꯛ ꯃꯤꯔꯥꯎꯈꯣꯜ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯊꯥꯖ ꯃꯥꯟꯕꯤꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯟ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯇꯨꯜ ꯁꯤꯕꯨꯡ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯦꯞꯂꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯀꯧꯊꯣꯛꯂꯨꯕ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯨꯕ ꯌꯥꯕ ꯃꯇꯥꯡ ꯅꯠꯇꯕꯅ ꯀꯔꯤ ꯎꯄꯥꯏꯗꯤ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯃꯃꯩ ꯊꯪꯗꯗꯤ ꯒꯣꯔꯒꯣ ꯃꯁꯥꯃꯛꯅ ꯊꯥꯖ ꯃꯥꯟꯕꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯒꯤ ꯋꯥ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯌꯥꯏꯑꯣꯏꯕꯤꯗ ꯊꯥꯖ ꯃꯥꯟꯕꯤꯒ ꯎꯅꯅꯕꯒꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯖꯔꯛꯂꯦ꯫